Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьоме хьовсархой. Сан цӀе Набил ю, сан ден цӀе Мухьаммад-ТӀахӀир яра. Цуьнан да Джабраил вара, тхан тайпа Беной ду тхан. Со 115 шо хьалха Нохчийчуьра Иордане кхелхина баьхкинчу нохчийн тӀаьхьенах цхьаъ ву. 1942-чу шарахь дуьнен тӀе ваьлла ву. Со Иорданехь школе а вахана, школа чекхъяьккхина, школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа деша воьду со аьлла, цкъа Турце вахара со. Цигахь цхьа 9 баттахь а Ӏийна, церан туркойн мотт дика Ӏама а бинчул тӀаьхьа, тӀаккха цигахь гӀуллакх дукха нийса ца делла, Германе вахара со. Соьл хьалха Германе бахана сан ши чой бара. Германехь аса 17 шо хан яьккхина, Майнц олуш йолу гӀали тӀехь переводчикийн институт чекхъяьккхина ас. Сан хьалхара мотт немцойн мотт бара, шолгӀаниг английн мотт бара, тӀаккха кхоалгӀа мотт аьлла, цхьа жимма оьрсийн мотт Ӏамийра ас. Суна сих-сиха нохчийн маттахь жайнаш доуьйтура Германе. Шуна ма-хаъара, хӀетахь жайнаш дӀадолалуш, хьалхара агӀо тӀехь совет Ӏедал хестош, иштта ма дарий. Амма уьш нохчийн маттахь долу дела, безам хеташ доьшура ас. Фольклор жайнаш маца цхьана агӀор узуш ма дац. ЧӀогӀа хазахетара и уьш доьшуш. ТӀаккха айса сайна Ӏамийра-кх ас нохчийн маттахь дешар аса. Мюнхенехь Радио Свобода яра, цигахь цхьана шарахь болх бира ас, Автурхановца цхьаьна. Цул тӀаьхьа Эрланген олучу цхьана гӀали тӀехь университетехь болх белира суна, немцошна Ӏарбойн мотт Ӏамабан. Эцу отделан коьртехь волчу профессорца цхьаьна Ӏарбойн мотт немцошна Ӏамабан жайна дира оха шимма цхьаьна. 1962-чу шарчохь олимпийский ровзарш ма хилира Мюнхенехь. Цигахь гочдархо вара со, переводчик, ялх кӀирнахь. Цул тӀаьхьа вахара со Эрлангене университетехь хьеха. Цигахь 4 шо даьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха 1968-чу шарчохь Иордане юха цӀа а веана, кхузахь Гёте-институт олуш, немцойн мотт Ӏамош институт ю, гӀараяьлла Гёте, шуна массарна а хаар ду, гӀараваьлла, цӀарна а цӀе яхана немцойн поэт ма ву. Цигахь 24 шарахь Ӏарбашна немцойн мотт хьехна, 2002-чу шарчохь 60 шаре ваьлла хьо хӀинца, къам ваьлла хьо, цӀа гӀо аьлла, пенсе ваьккхира со. Радио Свободехь болх бечу хенахь, ас цхьана шарахь бен бакъдерг аьлча цигахь болх ца бира. Сан гӀуллакх дара, суна хӀора денна Ӏарбийн газеташ дахьара. Цхьаъ Египтехь долуш дерг, цхьаъ Иорданехь долуш дерг. Цу тӀехь йолу статьяш еша а еший, цхьа радион оьшур йолу, радион хаа лаьаш долу статьяш, уьш церах лаьцна, уьш гочйой, немцойн матте, английн матте а йоккхий, уьш дӀайоьшура ас. Сан накъост вара Мухьаммад Кадиров, Мухьаммад Абдулкадиров те. Иза цуьнан цӀийнан нана украинка яра. Цуьнан зуда и шиъ хаамаш дӀабоьшуш. Новостеш, керланаш ма олу вай, керланаш дӀабоьшуш, церан шина гӀуллакх и дара. Радиохь болх хаза бара, чохь буьйцуш болу мотт оьрсийн мотт бара, цундела хӀетахь сан оьрсийн мотт жимма шарбелира и бахьана долуш. ТӀаккха Автурханов маца наггахь шен язйина статьяш йохуш, радио йолчу вогӀура. ЧӀогӀа хазахетара цунна тхоьца охьахиъна, шен нохчийн мотт бийцуш, сакъоьруш, юуш болуш, сакъоьруш Ӏарх. Ӏабдурахьман чӀогӀа хаза стаг вара. Цхьа хӀума дара цуьнан Ӏад багахь олуш, цхьа назам яра цуьнан багахь олуш. Ца гу йолу Соьлжа-ГӀала, хьо гарех са хӀунда туьйсу? ЧӀогӀа самукъадолура тхан и веача. И маца вагӀара, тхан болх чекхбала герга бахча вагӀара, хӀунда аьлча тхан оха болх беш йолу гӀишло уггар лекхара этаж тӀехь йоккха, дукха а дукха хаза ресторан яра. Тхо дерриш цига гулдой, юуш, молуш, сакъоьруш Ӏара. ТӀаккха хаза къамелаш, хаза хӀуманаш дуьйцура цо, забарш юьйцура. Цхьаннаг цхьанна рогӀ ца кхочуш, нохчийн мотт буьйцу, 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 тӀаккха дика хаьий суна нохчийн мотт олий. ТӀаккха наггахь вогӀуш цхьа дешнаш Ӏамадой шена, иштта суна хӀокху дешнийн маьӀна аш шуна ма ца хиънехь, суна тӀехь йолу чот дӀалур ю аша. Иштта цуьнца хаза, тӀаккха шайн наггахь шен цӀа чу кхойкхура цо. ТӀаккха цуьнан кӀант вара, цуьнан кӀант аьлча, цуьнан зудчун кӀант вара, бакъдерг аьлча, цо кхаба вара и Тимарлан. Иза наггахь вагӀара со волчу шена нохчийн мотт Ӏамабахьара олий. Бакъдерг аьлча, сан Нохчийчохь сан ден ваша вара. Иза ду хьуна цхьа роман санна хӀума. И жима волуш, цуьнан нана, сан ден нана, и витина, шен майра а витина, и жима дижина бер долуш, шен вешица кхелхина Иорданера еана. Жима бер хилла и вижина. ТӀаккха цо ша дуьйцу, неӀарехула ара а яьлла, коьрехула чу хьаьжира ша боху, самаваьллехьара. И воккха а хилла, тӀаккха цуьнан дас кхин зуда а ца ялийна, и шен, сан ден нана юха, Нохчийчу юха дӀаярга дог дохуш. Со ваханчу хенахь и кхелхина вара, шу ма аллара, 1985-чу шарчу кхелхинера. Цуьнан кӀентий бара, церан бераш а дара, уьш гира суна. ХӀара Завгаев волчу хенахь дара, хӀара Дудаев вале. Иштта и дара Нохчийчохь болчу сайн гергарчу нахаца йолу зӀенаш.